harus sapo manyapo, walaupun urang tu ndak mau mancaliak ka awak, yang penting awak sapo je. Ya, model itulah. Tu pak bapahalo awak tu. Oi, kama? Eh, dah. Kok malelewa je? Yo. Baa. Baa, baa ni paso? Lai. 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 Ko apo kana kini? Wah, paruik baru buka raso ya. Wah, ko pasti mancari rumah makan kalambu lo nak. Wah, tahu dah. Iyo, barangik bantuak eh. Betul dah nak singgah dah lu dah. Nak, makasih lah. Sabanta lai urang ka babuko nyo nak. Lah. Ado dah, apo pasal lalu tu dah? Ayo lalu dah. Ada. Yo. Ah, tu ciri-ciri urang lai kuaik ecak-ecak nak talok. Ada. Nah, awak luruihnyo. Kalau ka siko-siko kan sasek awak. Ah, sobok lo liak. Sudah lo liak. Bak ado je baru. Kama dah? Ndak, diak kama sabana? Awak. Yo. Mancari jalan yang benar. Oh, mancari jalan yang benar. Yo. Oh, berarti salamaik lah untuak diak tu. Setek dah, batah suara. Oh, batah tu paso suara laki-laki samo laki-laki nyo. Laki dah. Iyo. Laki coy lagi bete gini dah tu. Ado. Dah, awak panjang dah. Ati deh, ha. Lelok, yo. Ha, kan? Batikai je. Ah, sobok lah liak. Ya, jujur tadi mau makan sekolah lah, tak tahu ya maksudnya. Rumah makan, sampai makan. Ya, jujur je lah. Nio tahu. Ya. Rumah diak di ma? Tua, tua. Ah, pai ka rumah mak diak, langsuang makan sinan deh. Jan tatanyo kuda nak. Tapi iyo, nak kira laki nak dikukur di kapalo bawaknyo. WA lah liak. Tadi WA, kini WA lah. WA je. Jadi, kalau cerito-cerito masalah bulan puaso ko, mungkin yo banyak.